السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Bedri eshablardan zikredeceğim. Onlardan birinci ad Hazret Ubeyd. Ubeyd bin Abu Ubeyd Ansari'dir tam olarak. İbn-i Hişam'a göre Avs kabilesinin ailesi Banu Umayye ile alakası vardı. Hazreti Ubeyd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Bedir, Uhud ve Handek gazvelerine katıldı. Daha fazla detayları yoktur bu zatın. İkinci sahabi zikredeceğim sahabinin adı Abdullah bin Numan'dır. Bil Baldama. Hazreti Abdullah'ın dedesinin adı Baldama ya Balzama dahi beyan edilir. Hazreti Abdullah bin Numan'ın alakası Ansar'ın kabilesinin Hazreci'nin Banu Hunays ailesi ile alakalıydı. Hazreti Abdullah bin Numan Hazreti Abu Katada'nın amcasının oğluydu. Hazreti Abdullah bin Numan Bedir, Uhud gazvelerine katılma şerefine nail oldu. Daha sonra zikredeceğim sahabinin adı Hazret Abdullah bin Ömer'dir. Hazret Abdullah bin Ömer'in Banu Kabula Cazara ile alakası vardı. Bedir gazvesine katıldı. Başka bir söze göre babasının adı Ömer yerine Ubeyd dahi beyan edilmiştir. Aynı şekilde bazı kimseler dedesinin adını Adi beyan ettiler. Bazı kimseler Harise beyan ettiler. İbn-i Hişam kendisinin kabilesi Banu Cidara olduğunu beyan etti. İbn-i İshak Banu Harisa etmiştir. Tarihi yazarlar. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazret Amr bin Haris'tir. Amr'ın alakası Banu Haris ile alakalıydı. Bazıları kendisinin adını Amr beyan ettiler. Diğerler kendisinin adının Amir olduğunu beyan ederler. Künyesi Abu Naf idi. Hazret Amr başlangıçta Mekke'de İslamiyet'i kabul etti. Habeşistan hicretine katıldı. Bedir gazvesine katılma şerefine nail oldu. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazret Abdullah bin Ka'b'dır. Abdullah bin Ka'b Banu Mazin kabilesinden idi. Babasının adı Ka'b bin Amr ve annesinin adı Ka'b bint Abdullah idi. Hazret Abu Leyla Mazini'nin erkek kardeşiydi. Hazret Abdullah bin Ka'b'ın bir oğlunun adı Haris idi.
o Zubeyba binti Avs'tan doğdu. Hazreti Abdullah Ka'b Bedir gazvesine katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Bedir günü ganimet malı üzerinde gözetleyici olarak görevlendirdi. Bunun dışında diğer zamanlarda dahi kendisine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin humus malı üzerinde gözetleyici oldu. Hazreti Abdullah bin Ka'b Uhud, Handek ve onun dışında bütün diğer gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Hazreti Abdullah bin Ka'b'ın vefatı Medine'de Hazreti Osman'ın hilafet devrinde 33 Hicri oldu ve cenaze namazını Hazreti Osman kıldırdı. Kunyesi Abu Haris dışında Abu Yahya dahi beyan edilir. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazreti Abdullah bin Kays'tir. Hazreti Abdullah bin Kays Banu Necar kabilesinden idi. Dedesinin adı Siret ve tarih kitaplarında Halid beyan edilmiştir. Tabakatul Kubra'da bunun adı Khallad'a yazılır. Hazreti Abdullah bin Kays'in oğlu adı Abdurrahman ve kızının adı Umeyre idi. Her ikisinin annesinin adı Suad binti Kays idi. Bunun dışında başka bir kızı da vardı. Adı Umme Aun idi. Hazreti Abdullah bin Kays Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Abdullah bin Muhammed bin Muara Ansari'ye göre Uhud gazvesinde şehit düştü. Diğer sözle göre kendisi Uhud gazvesinde şehit oldu. Canlı kaldı, diri kaldı ve bütün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı ve Hazreti Osman'ın hilafet devrinde vefat etti. Bazı yerler ihtilaf oluyor ki tarih kitaplarında, onun için ben ondan da bahsediyorum. Beyan ediyorum. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Hazreti Selma bin Eslem'dir. Hazreti Selma bin Eslem Banu Harisa kabilesi bin Haris'ten idi. Babasının adı Eslem idi. Başka bir söze göre dedesinin adı Hariş idi. Başka bir söze göre Haris idi. Künyesi Abu Sa'd idi. Hazreti Selma bin Eslem bin annesinin adı Suad binti Rafi idi. Hazreti Selma bin Aslam Bedir, Uhud, Handek ve bunun dışında diğer bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte iştirak etti. Bedir günü Said bin Ubeyd ve Numan bin Amr'ı esir aldı. Hazreti Selma bin Eslem Hazreti Ömer'in hilafet devrinde Cesr savaşına katıldı. O da Fırat kenarında savaş oldu. Onun detaylarını ben geçen hutbelerimde beyan etmiş bulunuyorum. Çok büyük bir savaş idi. Müslümanlarla İranlılar arasında oldu bu. Ve Cesr Cisr bir köprü demektir. Köprü yapılmıştır nehirde. Onun vasıtasıyla Müslümanlar başka bir bölgeye gittiler. Ve bu savaşta İranlılar tarafından fiiller kullanıldı. Her ikisi çok zarar gördü. Müslümanlar çok zarar gördü bu savaşta. Vefat zamanında rivayetlere göre ihtilaf ile birlikte yaşı 18 beyan ediliyor. Az buçuk. Allame Nuruddin Halebi'nin meşhur kitabı Siret-i Halebiye'de Bedir zamanında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri arasında beyan edilir. Bedir günü Hz. Selma bin Eslem'in kılıcı kırıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir hurma değneği vererek dedi ki bununla savaş. Hz. Selma bin Eslem onu eline aldı.
o hemen bir savaş, bir kılıç oldu ve daima kendisi yanında kaldı. Daha sonra Şera Zarkani ve Delail-i Nübüvveti vardır. Bedir günü Hazreti Salma bin Eslem'in kılıcı kırıldı. Elinde bir şey kalmadı ve bir silah yoktu elinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bir değnek vererek dedi ki bununla savaş dedi. O en güzel bir kılıç haline geldi. O da Casır günü şehit oluncaya kadar kendisinin yanında kaldı. İbn Sa'd yazıyor. Handek gazvesinin zikrinde Handek gazvesi gününde muhacirlerin bayrağı Zeyd bin Harisa'nın elindeydi ve Ensar'ın bayrağı Hazreti Sa'd bin Ubada'nın elindeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Salma bin Eslem'e 200 kişi üzerinde gözetleyici olarak görevlendirdi. Orada partiler vardı, üzerinde gözetleyici görevlendirildi. Hazreti Salma dahi 200 kişi de gözetleyici lider olarak görevlendirildi. Görevi şuydu: Medine'de bekçilik yapan ve yüksek sesle takbir getirecek. Sebebi şuydu: Benu Kureyza tarafından çocuklar orada bırakıldıydı. Orada saldırı imkanı vardı. Tehlikesi vardı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öldürülmesi için bir hile yapıldı. Antrika. Bunun hakkında Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh yazıyor. Ahzab'ın düşük yenilgi Mekke'li Kureyşleri ateşe soktu. Abu Sufyan'ın kalbinde büyük ateş vardı. Mekke'nin reisiydi o. Ve Ahzab'ın üzerinde çok düşük bir hezimete uğramıştı. Abu Sufyan kaldı o ateşte, yandı. Fakat daha sonra tahammül edemedi ve onun kıvılcımları dışarı çıkmaya başladı. Belli olmaya başladı. Düşmanların en büyük fazla düşman, hatta asıl düşmanlıkları Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zatına karşıydı. Onun için Ebu Süfyan şöyle düşündü: zahiri planlarla ve savaşların bir neticesi çıkmadı. Neden gizli bir antrika ile, bir bahane ile, bir hile ile Hz. Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i onu sona erdirelim? Öyle bir plan neden kurmayalım? Biliyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafında fazla bir korumacı olmuyorlar. Bazen korumasız olarak sağa sola gidip geliyordu. Şehirde geziyordu, sokaklarda. Cami-i Nebevi'ye en az 5 defa namaz için gidiyordu. Ve yolculuklar sırasında külfetsizce ve hür olarak kalıyordu. Bundan daha fazla bir fırsat kiralı bir katil için ne olabilir? Aklına geldi, Abu Sufyan sen içe Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öldürme planını hazırlamaya başladı. Büyük azam ile bu irade ettiği zaman bir gün fırsat bularak bazı Kureyşi gençlere dedi ki aranızda öyle bir genç yok mu? Medine giderek gizliden gizliye Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürsün. Siz biliyorsunuz Muhammed açık olarak Medine'nin sokağında dolaşıyor. Kendi dilinde söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında. Bu gençler bunu dinlediler. Ve onun kalbine yerleşti bu. Daha fazla zaman geçmemişti ki dışarı çıktılar. Bir genç Abu Sufyan'ın yanına geldi ve dedi ki ben sizin planınızı dinledim. Birisi söyledi ona, ben bunun için hazırım. Ben kalbi kuvvetli olan birisiyim. Benim saldırım hemen olur.
eğer bana görev verirseniz, bana yardım ederseniz ben Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek için hazırım, onu gitmek için hazırım ve benim elimde öyle bir hançer vardır ki gizli kalacak benim yanımda. Gizli olarak onu tutacağım. Ben Muhammed'e saldıracağım ve sonra kaçıp bir kafileye gireceğim ve Müslümanlar beni yakalayamayacaklar. Ben Medine'nin yolunu dahi iyi biliyorum. Ebu Süfyan dedi ki memnun oldu. Tamam. Sen bizim aradığımız kişisin. Ondan sonra Ebu Süfyan ona bir hızlı bir deve verdi ve azık verdi ve yolcu etti ve dedi ki bu birisine açma. Mekke'den çıkarak bu zat gündüz gizli kalıyordu ve geceleyin yolculuk yaparak Medine'ye doğru çıktı. 6. gün Medine'ye ulaştı ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini sorarak kabile Bani Abdülaşer'in mescidine gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman oradaydı. Çünkü o günlerde yeni kimseler Medine'ye geliyorlardı. Onun için bir Müslüman kendisi hakkında şüphe etmedi. Bu hangi niyetle gelmiştir. Fakat bu camiye girer girmez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin yana geldiğini dediyse dedi ki bu kötü niyetle gelmiştir buyurdu. Bu kelimeleri dinleyerek yüksek sesle söyledi Resulullah. O kelimeleri dinledi ve daha da hızlı bir şekilde Resulullah'a yaklaştı. Fakat bir Ansari bir lider Said bin Huzeyr hemen kendisine sarıldı ve bu çabada onun gizli hançerini dahi buldu. Sonra dedi ki benim kanım ya siz beni yaraladınız. Yani kabul et, yakalanınca Resulullah sordu ki doğrusunu söyle, sen kimsin ve hangi niyetle geldin? O dedi ki beni affederseniz ben doğrusunu söyleyeceğim. Resulullah dedi ki tamam, eğer doğru söylersen o zaman seni affedeceğiz. Bunun üzerine bütün hikayeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e arz etti. Ve dedi ki Ebu Süfyan bu kadar mükafat vereceğine kendisine söz verdiydi. Bundan da birkaç gün Medine'de kaldı ve daha sonra kendi rızasıyla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerini dinleyerek Müslümanlarla birlikte kalarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inananlardan oldu. Yani Müslüman oldu. Ebu Süfyan'ın bu kanlı planı bunu daha da kuvvetlendirdi ki Mekke'dekilerin niyetini bilelim. Ki öğrenelim ki niyetleri nelerdir. Nasıl gizli antrikalar hazırlıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gayle 2 sahabi Amr bin Umayya Zamri ve Salama bin Aslam zikri geçiyor. Onları Mekke'ye doğru verdi. Ve Ebu Süfyan'ın adam öldürme niyetini ve onların planını görerek onlara izin verdi. Eğer fırsat bulursanız hemen İslamiyet'in o düşmanı öldürün. Fakat Umeyye ve onun dostu Mekke'ye gittikleri zaman Kureyş uyarıldılar. Ve 2 ashabi canlarını kurtararak Medine'ye geri geldiler. Yolda Kureyş'in 2 casusuyla karşılaştılar. Kureyş reisleri onları Müslümanların durumlarını öğrenmek için ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in düşüncelerini öğrenmek için gönderdiydi. Durumunu öğrenmek için. Bu da tuhaf değil ki bu plan dahi için başka bir antrika olabilir. Daha önce birisini gönderdiği gibi ki antrika yaparak Ali Yazu Billah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürelim. Fakat Allah-u Teala'nın lütfu oldu. Ümmiye ve Selama bin Eslem onların casusları öğrenildi. Bunun üzerine o casuslara saldırarak onları yakalamak istediler. Fakat onlar mukabele yaptılar. Bu savaşta bir casus öldürüldü.
ve ötekini esir alarak Medine'ye geri getirdiler. Bu seriyenin tarihi hakkında muarrihlerde ihtilaf vardır. İbn-i Aşam ve Taberi 4 Hicri'de olduğunu beyan eder. Fakat İbn-i Sa'd onun 6 Hicri'de olduğunu beyan ediyor. Allame Kastalani ve Zarkalani İbn-i Sa'd'ın rivayetini yer tuttular. Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh bütün bunların analizini yaparak diyor ki ben dahi 6 Hicri beyan ettim onu. Allah iyi biliyor. Vallahu alem. İbn-i Sa'd'ın rivayetinin anlamına göre Beyhaki dahi ondan desteklemiştir. Fakat o ne zaman olduğu kesin olarak bilinmiyor. Hudeybiye zamanında, anlaşması zamanında Salman bin Eslem'in zikri şöyledir ki Hazreti Ümmü Amara beyan eder. Ben o Hudeybiye günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görüyordum. Kendisi oturuyordu. Ve Hazreti Ubad bin Bişir ve Hazreti Salman bin Aslam ikisi zincirli hod ile Resulullah'ın yanında oturuyorlardı. Süheyl bin Amr sesini yükseltti. Her ikisi ona der ki sesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde alçak tut dediler. Kureyş'in temsilcisiydi. Bu onun özel hizmetinin zikridir. Bu arada beyan edildi. Sonra başka zikredeceğim başka bir sahabi Ukba bin Osman'dır. Hazret Ukba bin Osman'ın annesinin adı Ümmü Cemil bint Kutba idi. Hazreti Ukba Ansar'ın kabilesi Banu Zureyk'ten idi. Hazreti Ukba ve kardeşi Hazreti Sa'd bin Osman Bedir ve Uhud gazvelerine katılma şerefine nail oldular. Değişik tarih kitaplarında yazılıdır. Uhud günü birkaç gün gelip geçiciler kaçtılar. Onlardan 2 kişi Hazreti Ukba bin Osman ve Hazreti Sa'd bin Osman dahi vardı. Öyle ki onlar Ahvez'in mukabilinde bir dağa ulaştılar ve 3 gün orada kaldılar. Ahvez Medine'den birkaç kilometre dışında bir yer vardır. Onlar geri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine hazır oldular. Bundan bahsettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. لَقَدْ زَهَبْتُمْ فِيهَا ariza. Siz o tarafa gittiniz. Orada genişlik vardı. Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara ceza vermedi ve onların hatalarını affetti. Ceza vermedi ona. Sonra zikredeceğim başka bir sahabinin adı Abdullah bin Sahl'dır. Hazreti Abdullah bin Sahl'ın alakası Banu Zavura kabilesiyle alakalıydı. O da Banu Abdul Aşhal'ın halifiydi. Şu dahi denilir ki Gassani'dir. Hazreti Abdullah'ın adı bazı kimseler Zeyd ve bazıları Rafi beyan ettiler. Hazreti Abdullah'ın annesinin adı Saba bin Tayyihan idi. Hazreti Abul Hasan bin Tayyihan'ın kız kardeşiydi. Hazreti Rafi bin Sahl'ın erkek kardeşiydi. Bedir gazvesine katıldı. Kardeşi Hazreti Rafi kendisiyle birlikte Uhud gazvelerine katıldı. Uhud gazvelerine. Hazreti Abdullah Handek gazvesinde şehit düştü. Banu Hüveys'in birisi kendisini ok atarak şehit etti. Mughira bin Hakim beyan eder. Ben Hazreti Abdullah sordum. Siz Bedir gazvesine katıldınız mı? Cevap dedi ki evet. Ve ben Ete Akba'da dahi vardım. Hazreti Abdullah'ın Humraul Asad gazvesi Medine'den 8 kilometre mil yerde bir yer var. Onun zikri dahi Sirat-ı Nabavi sallallahu aleyhi ve sellem'in kitabı Subulul Huda'da şöyledir. Hazreti Abdullah bin Sahl ve Hazreti Rafi bin Sahl 2 kardeş kabile Banu Abdul Aşhal'dan idiler. Her ikisi
Uhud gazvesinden geri geldiler. Yaralıydılar. Şiddetli bir şekilde yaralılar savaşta. Ve Hazreti Abdullah fazla yaralıydı. Her iki kardeş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Hamraul Asad'a gittiği konusunda kendi emri hakkında dinlediler. Birisi ötekine dedi ki Allah adına yemin ediyorum, eğer biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte gazveye katılmazsak büyük bir mahrumluk olacak. Yaralıydılar fakat buna rağmen hisleri vardı. İmanla coşku vardı. Dediler ki Allah adına yemin ediyorum bizim elimizde bir binek dahi yoktur ki o üzerine binelim. Biz bilmiyoruz ki nasıl bu işi yapalım. Hazreti Abdullah dedi ki gel benimle birlikte yayan gidelim. Hazreti Rafi dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki ben yaralı olduğum için yürüyemiyorum. Kardeşi dedi ki gel biz yavaş yavaş yürüyeceğiz ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gideceğiz. Her ikisi yavaş yavaş yürümeye başladılar. Hazreti Rafi zayıf düştü. Bazen Abdullah Hazreti Rafi'yi omuzları üzerine taşıdı, bazen yayan yürüdü. Her ikisi yaralıydı. Fakat daha iyi olan, daha fazla yaralı olanı sırtına alıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yürümeye başladılar. Zaaflarından dolayı hareket dahi edemiyorlardı. Bazen durum öyle olurdu. Sonunda yatsı günü her ikisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna ulaştılar. Sahabeler o zaman ateş yakıyorlardı. Bir yerde konaklamışlardı. Her ikisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna getirildiler. O gece Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in koruymasını Abbad bin Beşir yapıyordu. Resulullah sordu onlara. Her ikisine oraya ulaştıkları zaman niye gelmediniz daha önce? Onlar sebebini beyan ettiler. Sebep neydi? Bunun üzerine Resulullah onlara hayır duasında bulundu ve dedi ki eğer Allah-u Teala size uzun ömür verirse göreceksiniz ki size at ve eşek ve develer size nasip olacak. Uzun ömür olursa göreceksiniz ki bütün binekler elinize geçecek. Ancak buyurdu ki o sizin için her izin için bu şimdiki yolculuktan daha iyi olmayacak. Ki yavaş yavaş yaptınız, şimdi yayan geldiniz. Onun sevabı ne kadar ise onun ecri bile size nasip olacak. Ve bunun bereketleri çok fazladır. Gazve-i Hamraul Asad'ın detayları neydi? Onlar gittiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında. Detayları şöyledir. Bunun hakkında Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh bir detaylarını yazmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi eshabını Uhud'dan geri gelmesi ve Hamraul Asad'ın gazvesinin detayları şöyledir. Savaştan sonra Uhud savaşından sonra gece vardı Medine'de, korku gecesiydi. Çünkü zahirde Kureyşler Mekke'ye geri döndüler ordusu fakat korkuyordu ki bunlar Müslümanları gafil etmek için olmasın. Uhud savaşında onlar zafere ulaştılar. Mekke'ye geri dönüyorlardı fakat Müslümanlar korkuyorlardı. Belki bu bir plan olmasın. Belki de geri gelebilirler Medine'ye saldırmak için ve birdenbire geriler Medine'ye saldırmasınlar. Onun için o gece Medine'de koruma görevi verildi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evini özellikle bütün gece sahabeler korumasını yaptılar. Sabah oldu, öğrenildi ki bu yanlış bir tehlike değildi. Çünkü sabah namazından önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber aldı. Kureyş'in ordusu Medine'nin birkaç kilometre dışında durdu. Ve Kureyş reisleri tartışıyorlar. Bu zaferden ulaşarak neden Medine'ye tekrar saldıralım? Ve bazı kişiler birbirlerini ayıplıyorlardı. Siz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmediniz ve Müslüman kadınları esir almadınız cari olarak ve onların malını dahi ele geçirmediniz. Onlara üstün çıktığınız zaman
bu fırsat elinize geçti. Siz onları yok edebilirdiniz. Siz onları bırakıp geri geldiniz. Ki onlar tekrar kuvvetlensinler. Şimdi dahi fırsat vardır. Geri gidelim. Medine'ye saldırarak Müslümanların kökünü kazıyalım. Buna mukabil bazı kimseler diyorlardı ki siz bir zafere ulaştınız. Onu ganimet bilin ve Mekke'ye geri gidin. Olmasın ki bu elde ettiğiniz bu zaferi yenilgiye öğretmesin, döndürmeyiniz. Şimdi geri giderseniz, Medine'ye saldırırsanız şüphesiz Müslümanlar kuvvetli bir şekilde saldıracaklar. Ve Uhud'a katılmayanlar dahi meydana çıkarlar. Fakat sonunda coşkulu düşüncelerin düşüncesi geri üstün çıktı ve Kureyşler Mekke'ye geri gitmek için hazır oldular. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olayları öğrendiği zaman hemen ilan etti. Müslümanlar hazırlansınlar. Fakat buyurdu ki yalnız Uhud'a katılanlar başka birisi bizimle çıkmasın. Uhud'un mücahitleri onların çoğu yaralıydı. Ve iki yaralıdan ben bahsettim. Kendi yaralılarını sararak Resulullah ile birlikte çıktılar. Efendileriyle birlikte. Ve yazılıdır bu arada Müslümanlar o kadar mutlulukla ve coşkuyla çıktılar ki sanki bir zafere ulaşmış olan bir ordunun çıktığı gibi. 8 mil mesafeyi kat ederek Resulullah Humeraul Aşed'e ulaştı. Orada iki Müslümanların naaşları vardı. Orada buldular. Araştırmak üzerine öğrenildi ki onlar casus idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları Kureyş'in arkasında gönderdiler. Fakat Kureyş savaş bularak onları öldürdüydü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o şehitleri bir mezara defnetti her ikisini. Ve akşam olduydu. Orada konakladı. Ve buyurdu ki meydanda değişik yerlerde ateş yakalım. Ateşler yakılsın. Görür görmez Maul Asad'ın da 500 ateş yakıldı ve herkesi korkuya sokuyordu. İnsanlar korkuyorlardı. Değişik büyük kamplar var diyorlardı. Galiba o zamanda kabile Huza'nın bir müşrik reisi Mabed adlı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi ve kendisine Uhud'un öldürülmeleri konusunda sempati gösterdi. Sonra kendi yoluna çıktı. Ertesi gün Roha adlı bir yer vardır. Medine'den 40 mil mesafesindedir. Oraya gidince bir de ne baksın ki Kureyş'in ordusu oradadır. Onlar geri gidiyorlardı. Ve Medine'ye geri gitmek için hazırlanıyor. Mabed hemen Ebu Sufyan'ın yanına gitti ve ona dedi ki sen ne yapıyorsun? Allah adına yemin ederim ben daha Muhammed ve onun ordusunu Umrul Asad'da bıraktım ve onları bırakıp geldim. O kadar kuvvetli bir ordudur ki ben hayatta görmedim. Ve onun hezimetinin, yenilgisinin nedametinde o kadar coşkuludurlar ki seni görür görmez seni yakacaklar. Yiyecekler, sona erdirecekler. Ebu Sufyan ve onun dostları Mabed'in bu sözlerinden o kadar korktular ki Medine'ye geri gitmeye terk ettiler bu niyeti ve hemen Mekke'ye geri döndüler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Kureyş'in ordusunun böyle çıktığını öğrendi. Allah-u Teala'ya şükür etti ve dedi ki Allah-u Teala'nın korkusudur ki kafirlerin kalbine sokmuştur onu. Ondan sonra Amrul Asad'a 2-3 gün orada kaldı ve daha sonra 5 gün sonra Medine'ye geri teşrif buyurdu. Daha sonra Hazreti Utba bin Rabia sahabiden bahsedeceğim. Bunun alakası hangi kabileden idi? Bu konuda muhariklerde ihtilaf vardır. İbn-i İshak beyan eder ki Hazreti Utba bin Rabia Banu Lozan'ın halifeydi ve Kabula Bahra ile alakası vardı. Bazılara göre kendi kabile Avs'ın halifeydi.
Her neyse kendisi Bedir ve Uhud gazvelerine katıldı. Allame İbni Hacer Askalani beyan eder. Yermuk savaşına katılan emirlerden birisinin adı Utba bin Rabia vardır. Diyor ki bence budur. Bu aynı sahabi bu. Yermuk savaşının detayları şöyledir. 12 Hicri'de Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh haccı yaptıktan sonra Medine'ye geri döndüğü zaman 13 Hicri'nin başlangıcında Müslümanların ordusunu Suriye'ye gönderdi. Hz. Amr bin As Filistin, Yazid bin Sufyan, Hz. Ubeyda bin al-Cerrah ve Hz. Şurahbil bin Hasan'a emretti ki Suriye'nin üst yere Yelka'dan giderek Tabuk'ya gidin. Hz. Ebu Bakir önce Halid bin Said'i amir olarak görevlendirdi. Daha sonra onun yerine Yazid bin Sufyan'ı amir olarak görevlendirdi. Bunlar 7 mücahidlerle birlikte Suriye'ye gittiler. İslami ordusunun amirleri kendi ordularını alarak Suriye'ye ulaştılar. Harkal kendisi gelerek Humus geldi ve büyük bir ordu hazırladı. Müslüman amirlerin karşı koymak için ayrı ayrı görevlendirdiği liderleri. Düşmanların hazırlıklarını görünce Müslümanlar çok etkilendiler. Fazla imanlı kimseler değildi. Onlar korktular. Müslümanların sayısı o zaman 27 bin idi. Bu korkuda Hz. Amr bin As nasihat etti. Hepiniz bir yerde buluşun. Çünkü birlikte az olmanıza rağmen sizi yenilgiye uğratmak kolay olmayacak. Azsınız onlara mukabil. Fakat eğer birleşirseniz kuvvetli bir şekilde onlar size zafere ulaşamayacaklar. Eğer ayrı ayrı kalırsanız her liderin görevi altında o zaman biriniz dahi baki kalmayacak ki başkasına yardımcı olsun ki aranızdan her birisi büyük ordular konmuştur bizim önümüze. Karar verildi ki Yermuk zamanında bütün Müslüman ordular birleşsinler. Hz. Ebu Bakir dahi aynı fikir verdi Müslümanlara ve derdi ki birleşerek bir ordu olun ve orduları müşriklerin savaşlar yardım. Siz Allah'ın yardımcısınız. Her kim Allah'a yardımcıysa o da ona yardım eder. Her kim onu inkar ederse onu küçük düşürecektir. Sizin gibi kimseler az sayıya rağmen asla yenilgiye uğramazsınız. Ebu Bakir mesaj gönderdi. Siz azsınız fakat yine de eğer iman varsa ve birlikte savaşırsanız asla yenilgiye uğramazsınız. Çünkü Allah-u Teala'nın rızası için savaşıyorsunuz. Sonra dedi ki 10 bin belki daha fazla eğer günahların taraftarları olursa 10 binden yenilgiye uğraşacaklar. Sayıya bakmayınız. 10 bin olursanız ve daha fazla dahi olursa eğer günah yapan iseler, kötü iş yapanlar ise mutlaka yenilgiye uğrayacaklardır. Onun için siz günahlardan korunun. Kendinizi tertemiz kılın ve birleşin. Birlik olsun aranızda ve Yermuk'ta birlikte olmak için orada buluşun. Her birinizin amiri kendi amiriyle birlikte namaz eda etsin. 13 Hicri'den 10 Müslümanlar Rumi askere sardılar. Fakat başarıya ulaşamadılar. Bu Hz. Ebu Bakır Hz. Halid bin Velid'i yardımcı olarak Irak'tan Yermuk'a gitmesini emretti. Hz. Halid bin Velid o zaman Irak'ın valisiydi. Hz. Halid'in gitmesinden önce bütün amirler kendi orduları savaşıyorlardı. Hz. Halid oraya giderek bütün Müslümanları bir amir görevlendirmesini dedi. Hz. Halid bin Velid'i seçtiler amir olarak. Romalıların ordusunun sayısı 2240 bine olduğu beyan ediyor. Müslümanların sayısı 37 binden 46 bin kadar beyan ediliyor. Yani 5'te biri kadar. Romalıların durumu böyleydi. Onların gücünün 80'in bin elinde
zincirler vardı. 40.000 ki can vermek dışında kaçmayalım. 120.000 öyleydiler ki onlar yalnız savaşacaklar ve ölecekler, başka bir çare yok. Ve 40.000 insan kendilerini sarıklarıyla bağladılar ve 80.000 yayan ve 80.000 binici idiler. Romalı kimselerle birlikte çok askerler vardı. Bu arada Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Cemadül Ula'da hastalandı ve Cemadül Uhra'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Halid o savaşta Müslümanların ordusuna değişik bölgelere 30-40 olduğunu beyan edilir. Bir amirin altındaydılar. Onlardan bir taifesinin adı Hazreti Utba bin Rabia idi. Hazreti Halid radıyallahu anh dedi ki düşmanın sayısı çok fazladır. Fakat bizim bu sıra yüzünden Müslümanların saldırısını onlar fazla görecekler sayısını. İslamiyet'in ordusunun önemi şundan anlaşılır ki 1000 insan öyle zat vardı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çehresini gördüydüler. 100 öyle esirler idiler ki Bedir gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte katıldılar. Her iki taife arasında kanlı bir savaş oldu. Bu arada Medine'den bir elçi haber getirdi. Ona mani oldular, dedi ki liktir. Fakat asıl olay şuydu. Hazreti Ebu Bakır'ın vefatının haberini getirdiydi. İnsanlar elçiyi Hazreti Halid'e ulaştırdılar. Ve o sessiz bir şekilde Hazreti Ebu Bakır'ın vefatını haber verdi. Ve ordulara ne dediyse onu da söyledi. Ben onlara bir şey söylemedim. Hazreti Halid bin Velid ona mektup yazarak ağlarak onu kendisine ağırlık oldu. Eğer ordu öğrenirse Müslümanlar yenilgiye uğrayacaklar diyordu. Müslümanlar sabit kaldılar ve akşama kadar çok savaş oldu. Fakat Romalılar şimdi kaçmaya başladılar. Bu savaşta 100.000'den daha fazla Romalılar helak oldular. Ve 3.000 Müslüman şehit düştüler. Bu şehitler arasında Hazreti İkrima bin Abu Cehil dahi vardı. Kayfer bu hazimetin haberini aldı. Siffin'deydi. Hemen oradan kaçıp gitti. Yarmuk Savaşı'ndan sonra İslami ordular Suriye'ye yayıldılar. Ve Nasrin, Antakya, Johan, Sirbin, Fizin, Humus, Tal Azaz, Zaluk ve saire yerlerde kolay bir şekilde zafere ulaştılar. Bugün ashabların zikri bu kadar idi. Bundan sonraki artık Ramazan'dan sonra zikredeceğim. Ramazan başlamak üzeredir gelecek Cuma'dan itibaren. Şimdi bir zikir yapmak istiyorum. Bir cenazeyi kıldıracağım Cuma namazından sonra. O da Sahibzadi Sabiha Begum'un cenazesidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Hz. Mirza Beşir Ahmed'in torunuydu. En büyük kızının büyük kızı idi. Hz. Mirza Reşid Ahmed'in kızıydı. Hz. Musleh Mavud radıyallahu anh Hz. Umme Nasır radıyallahu anh'ın o Hz. Mirza Anver Ahmed'in karısıydı. 30 Nisan günü vefat etti. Tahir Heart Institute'unda inna lillahi ve inna ileyhi raciun 30 Nisan günü benim yengem idi. Damın karısı. Hz. Mirza Reşid Ahmed Hz. Mirza Sultan Ahmed'in oğluydu. Ve söylediğim gibi Hz. Mirza Beşir Ahmed'in büyük kızı Amdüsselam Begüm hanımın kızıydı bu zat. Hz. Ammacan radıyallahu anha
Rabbata son kendi ailesinin evliliğine katıldı. O da bunun evliliğiydi. Bunun düğününe katıldı. Kendisi Hazreti Halifatul Mesih Rabi Rahmehullah'ın Begüm karısı, eşi Hazreti Seyyida Asfa Begüm'ün büyük ablasıydı. Bir abla, bir kardeş ve bir erkek kardeş daha vardır. Bir hemşiresi Anis Fevziye yazıyor. Anne babanın büyük kızıydı. Bütün kararlarda annesi ve babası onun düşüncesine önem veriyordu. Ona çok güveniyorlardı. Akıllı birisiydi ve annesine daima itimat gösterdiler ona. Ve küçük çocuk kardeşlerine de büyüttü, besledi. Müslim Maud'un bir erkeğin çocuğunun bir düşünüyorlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Müslim Maud dedi ki bu iyidir. 2 tane bu aileden benim gelinimdir. Birisi bu ve Fatır'ı zikrettim ve Hazreti Halifetul Mesih Rabi Rahimehullah'ın karısı. Dedi ki bu 2 kardeş benim gelinimdir. Çok seven ve aileyi birleştirendirler. Bunun oğlu yazıyor. Benim annem çok sade mizaçlı, fakirleri seven, herkese yardım eden birisiydi. Fakirlere bakardı. Çok hem sempati dolu birisiydi. Ağlıyordu onların sancısı üzerine. Mümkün olduğu kadar onlara yardım ederdi. Mübalağa yok ki bu özellikleri vardı. Hizmetçilere dahi iyi muamele yapardı. Onun bir kızı yazdı. Çocuklar gibi onları yetiştirdiği bir hizmetçi kadın evlenecekti. Dedi ki kızınıza nasıl hizmet verdiyseniz bana da aynısını verin. Ve aynısını verdi de ona. 3 kız ve 3 erkek vardır. Musiye'ydi. Kendisi cenazesi dün oldu. Kılındı ve işte makbaraya defnedilmiştir. Allah-u Teala onun evladına dahi annesinin hayırlarını devam ettirmeyi benimseyi nasip etsin ve kendi yararlarında dahi sevgiyle kalsınlar ve cemaate ve hilafete daima bağlı kalsınlar. Allahümme amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر